Asugge di pramotha taya khalaikana asukhe bujangna nangkha BJP bodolowai di pramotha khayo hnei asugge taya khalaikana wan sogi nai baidi takhuk te bukuk song yak obrei bujangnai tamasaka khanai di khajang tei takhuk tei bukuk song nai di bo tamasaka Ang tong bu mung sang ya đừng tong bu các anh tong bu phải ang tong bu ang tong bu lại phô ba ang tong sang cái kia hai tăng đi ang tong mau cari ya Rồi này cọ rồi này. Sao mà hay dạ. Ang mana kayaknya sih siapa sih solo pakai. Ang le mana kayaknya siapa sih solo. Masuk lagi. Teman-teman. Monai. Oke, bui nó cái gì rồi, super cái mặt